Nti lawm ces ntoo nti zom zaws lawm, cua hlob na. Cua nplawm ntws ces cov ntoo mas yog koj saib cov ntoo nplooj zeeg tag ces tsis pom tsis tshua paub hais tias xyov ntoo puas nti lawm. Tab sis cov ntoo mas muaj nplooj nti no pooj no mas vij vooj vij vooj vij vooj vooj los txog tim tej qhov rai mas tseem ntshai tias tsam ib pliag qhov rai tawg los yog dab tsi ya cuag dab tsi no nplawm yus vaj yus tsev yus tej khoom nraum zoov ya tag lawm no. Tej khaub poob zom zaws li no dam saum ntoo no. No kuv tsob ntoo es kuv txiav nej twb pom ne. Txiav tus ceg no mus ze kuv lub tsev lawm. Tsis muaj nplooj ces nws co tsis tshua heev na. Zoo li tej puag nram no deb muaj nplooj ces koj thiaj paub tias co mus no na. Kuv mas txhawj cov tsev, kuv xauj rau neeg nyob li, muaj li 34 lub tsev sub. Ib ob hnub no khoom ces tau mus ncig saib seb cov vov vov puas ya thiab tej laj kab puas vau lawm. Hnub no cua tseem hlob nplawm ntws tab sis hlob tsis npaum nag hmo thaum yav tsaus ntuj ib tag hmo ntawd lawm. Nag hmo mas no vij vooj vij vooj vij vooj vij vooj kuv xav tias ntshe sawv los ces cov vov vov tsev thiab ib txhia thiab tej khoom yus tso nraum zoov ya tas li no, yeej ya tsawm tsawv thiab os. Zoo li ntawm nej pom cov ntoo nti nti no ne. Kuv xav tias kuv cov vov vov kuv lub tsev ya tas no kuv saib zoo nkaus tsis ua cas lawm tab sis tshuav kuv cov tsev xaub, yus 30 tawm lub nyob tom uas mus kis lawm. Thaum twg khoom ib ob hnub no yuav tau mus ncig saib saib zoo cas lawm. Tam no ces tej ceg ntoo saud poob lawm, tas zom zaws cov ceg ntoo me na. Zoo li no, cua hlob, ntoo ceg poob zoo no. Tej no ces ceg ntoo poob los lawm, cua hlob dhau. Ceg ntoo ntxiv thiab poob saum tej ntoo los na. Ceg ntoo no poob saum kuv cov ntoo los dam los lawm. Cua hlob dhau li. Zoo no.